Selamat pagi, kita baru ada di Gardu Pandang, Merapi, Kaliurang. Nah, itu Gardu Pandangnya. Nah, kebetulan sekarang baru ada acara di lokasi Gardu Pandang ini, yakni yang namanya Taman Lampion ya, Lantern of Light apa itu namanya, Dik? Nah, ini ada beberapa lampion-lampion. Sebenarnya lebih bagus kalau datang ke sini malam hari karena dia dikasih lampu dan bisa hidup, bisa menyala. Itu ada macan-macanan, itu ada sebelum ini kita ada di Gardu Pandang. Nah, Gardu Pandangnya itu. Nah, kenapa ada Gardu Pandang di situ? Karena kalau kita naik ke sana, ke atas sana, itu bisa melihat Merapi yang seharusnya ada di sana. Tapi pagi ini kurang bersahabat karena masih ada kabut yang menutupi Merapi. Harusnya di sana tuh kelihatan. Sedangkan di sana itu, teman-teman, itu adalah ada sebuah bukit yang namanya bukit itu adalah Bukit Turgo ya, Turgo. Kita mau naik, saya juga heran, ini masih pukul 6 kurang pagi, tapi anginnya udah sangat kencang. Tuh anginnya cukup kencang, jadi sudah daerahnya tinggi, dingin, ada anginnya lagi lumayan kencang. Tuh, anginnya mobat mabit kalau orang Jawa bilang. Anginnya kencang banget. Nih. Anginnya kencang banget. Kalau ada ke sini boleh lah datang ke